Дешнаш лерина ду шен хьомечу къинойна. Таханлерчу дийнахь цхьана хӀусамехь вай ши нус ю-кх. Дала мукъалахь, дуьххьара дуьйна юкъахь барт болуш ма ю. Сан кхин хьо хиларх йиша санна суна езаш ю-кх хьо. Хьуна хаийла и даимна а. Самукъадайна я йоьхна хьийзаш хьо цкъа а ма гойла суна. Ирсе ю-кх хьо сайна хиларна. АллахӀ Дала декъал йойла хьо йинчу денца. Суна улле яьлла дика накъост ю-кх хьо. АллахӀ Дала хьайн доьзална гӀо ца гуш, хьо мел езачарна ирсе гойла хьо. Вайши санна юкъахь барт болуш, уьйр йолуш кӀезиг ю меттигаш. АллахӀ Дала даимна а хӀинца санна вовшийн еза а езаш, марзо чӀагӀйойла вайшинна. Ткъа тахана хьо йина де хиларца, ас даггара декъал йо хьо сан хьомийниг йинчу денца. АллахӀ Дала ирсе йойла хьо массо а хан чохь. Дала диканца дукха а яхайойла хьо. Хьан гӀогина де ма догӀийла тхуна тӀе цкъа а.